Phung aisri sri boyar kwchang sibwi toksa tokmilini khorang khwnawi bwkha udila chao. O Tripura ha bwswk se naithok, bwswk se tongthok, naiwi naibaya, sawi sabaya, lobwi lobaya. Hinkai guys, ani koktang norok bahai wngjakkha comment khlaiwi sabaidi. Haino hai nongno taisa ani YouTube channel o lamsok phiro. Hinkhe ang kha khlaio norok kaham no tongkhwna, norok kaham no tongdi. Hinkhe ang tini tam tam phunugwi man norok choyawi ani vlog no naiwi tongdi. Phungni maibo boksawi rikha, eko mai sijrwi tongkha. Hinkhe batima mojeng kaisa khlainai. Eko batima rwgwi tongo. Hinkhe yang hwnkhe miya horni mui tongo. Alu bwtwi. O tamni o khe dud. Hinkhe batima mojeng ang hinkhe bumui khlai nongno phunuknai. Moso sograna. Moso munkha. Tabuk hinkhe berma soknai. Chwng hinkhe teles berma chao. Berma nakha. Ang hinkhe berma rok susi mario. Kisa susi baio hai wngwi thangkha. Agi khe swngya susi baio. Susi baio wngma bisi bisi balaiya kho. Bisarka naikhena. Sak saba bermano sokna phuru mojeng chana bagwi sui ri comment khlaiwi sabaidi. Subaikha. Tabukhe soksinai. Mangnai machine o de. Iko sokbaikha. Tabukhe dengsinai. Som kisa rinai. Ojon khlaiwi. Hinkhe rosun kisa rinai. Batima mojengo ang try nugo ta, baksa hinkhe piyaj riwi mojeng khlaio, ang hinkhe rosun riwi khlaio eko. Rosun rinai, rosun riwi bo chai naidi, thogo motom khlaiwi. Khe ang tabukhe dengsinai. Iko hulbaikha, tabuk hinkhe batima risinai. O tei kaisa kok, batima no hinkhe ang rawi riya do. Tamo hwnmale batima rawi rikha hinkhe malo, batima no yak bai se swkagwi rinai. Hinkhe guys, norok bo batima no yak bai swkagwi mojeng dengwi chai naidi, mwta mal manya. Iko guys, ang swkak baikha, tabuk hinkhe ang mojeng dengsinai. Iko ani batima mojeng deng baikha. Tabuk hinkhe ang jinga thaini tongmano tam khlainai naidi. Chini nogo hinkhe batima mojeng chaya bo tongo, ani bwsla okra no chaya. Sudu batima baja hinkhe chao bo. Tabuk bini bagwi ang ekdom kom somoini bisingo o duita no tam khlai, kam khlai charwnai, abono no phunuknai. Iko ang jinga rabaikha, hinkhe jinga tabuk ri risinai. Naitongdi norok. Erpore piyaj rinai, piyaj thaisa nakha. Erpore hinkhe moso. Hinkhe obo to mane kaisa wngkha um khlaiwi mojeng hinwi mano, berma rok ya do kwtwi khlai charwnai, bono naidi. Thok mang chakha hinkhe bo aswk chaya wngla, hinkhe thok sara no norok omo hai khe nogo chai naidi thogo guys. Hinkhe o bo hinkhe moso dak moso rinai, tei moso no aswk ma phunukha ang bo khnai naidi. Ang o moso no hinkhe phegogwi riya do, phegogwi rikha hinkhe mui thokya wngo, tamo hwnmale sachogwi rikha hinkhe mui motomo. Hinkhe guys norok bo ang hai khe no sachogwi ri naidi, godok rogo bo amo haino. Mane asta rok rio, baksa hinkhe helaiwi rio, ang hinkhe sachogwi rio, sachogwi rikha hinkhe mui motomo guys. Hinkhe ani mui khulogwi naigrana taisa. O iko munkha. Tabuk hinkhe tikhlai mankha, tikhlai hului chaisi mankha. Kisa kom somoini bisingo omo hai khlai norok nogo try khai naidi. O tei kaisa kok norok thok thok jakha hinkhe jephuru bono moso rok riya da, piyaj rok, som rok, swtwi rok, aphuru norok thok kwthwng riwi bo mix khlaiwi riwi chai mano. Ang bo somoi somoi hinkhe thok kwthwng mix khlai bo chao, hai khe bo thogo, thok kwrwi khe bo chai mano. Hinkhe guys, norok omo hai khlai nogo try khaiwi chai naidi. Hinkhe guys, tabukni jorao kosom kosom khlaiwi angur no solo, angur haino abo nijini para rogo no tongo. Tamo khana sadi guys, abo chao, prai borok chao, abono thokjago. Hinkhe chwng hinkhe abono chanale muchungwi tongkha, chini nok gana o tongo abo. Amo se buphango kasawi maya se wngwi tongkha. Hinkhe chwng tabuk abono bomo hai khlai chai mannai, bomo hai khlai chwng abono kasayawi no mannai, chwng tabuk abo nailainai. Hinkhe guys, abono chwng khakyawi bomo hai khe ma chanai, abo chwng tabuk nailainai iko, totoi bo phaikha, bo hinkhe kisa budi gwnang, bomo hai khe khakyawi chanai bo tabuk, abo chwngno phunuk nainai do norok guys, naitongdi. Phai totoi. Bahai khe ma chanai khe abo chwng. Abo da. Phaidi. Chanale muchungwi tongkha, kintu chwng khagwi maya wngwi tongkha. O, i kwtal nuhurkha na hadi. Jal si twi laijak. Abo to ma. Naidi ko guys, hawa. Ang samani bahai khe kwlai tong baikha. Kaphikjak baikha. Kaphikjak baikha guys, naidi ko. Iko. Jamuk. Naidi do, saka bo ang phunuk horan. Se kwbangma khe mun tong baikha. Iko, ekdom kumun kumun tong baikha. Guys, ang tukui musui paikha. Hinkhe sidur bo kisa phulwi nakha iko. Tabuk hinkhe ang jamuk yaksama kwrwi da, jamuk yaksamani jalo borok khosai ase. Ang khosai nainai, mane jamuk da kwlaikha. Nainai ni to borok silai swkang. Thangwi tongo ang guys, jamuk da kwlaikha naina bagwi. Hingke ang jamuk khosai tongmani chai naigrana kho. Som kisa nakha, moso kaisa nakha. Try khai naigrana kho ta. Tuyo. Chikon jara phano tuyo. Aldang tuya tongna ba. Buphang sakani se mwnwi direct kwlai wngkha ba. Khangma bo wngya. Takhwlaini tabuk puila jamuk chainai. Bwsle. Bwsle. Bahan simi chakhani paikha, haiya. Bwsle bo kamna. Bwsle tam kamna nongno ang o video ni chabai last o sai khwnanai. Masaya sukura. Yang chwk sathang chwk. Jesa mwkhwi bai phano moso kwthangno hinkhe ang khapijago, thokjago. Moso kwthwi rok basa saburi chao hinkhe moso kwthwi rok hinkhe khuti khlai bla tei moso kwthwi rok chaya ta. Ba, kusu sai sika. Koita chakha naigra? Ek, dui, tin, char, panch, sat. Satta chakha, satta, satta. Thokha. Khe chai nagra. Hwnkhe tabuk khai nokno ang bwslwi tamo kam nang abo sai khwnarai. Mane ang je saimama jora swk ta. Tamo kam nang, tamo kam nang. Bwslwi hwnkhe, o bwslwi to ta kisi tonwi da chabai bwslwi berajak hwnkhe. Phwranwi kwran wng thanglak da hwnkhe dibia o dai tonwi mano. Er pore hwnkhe abono hulwi, hulwi kepek khaiwi twi bai khai mix khai nungwi mano. Jara sugar gwnang rok, jara sugar patient gwnang rok ta, karon obo to kwkha wng ble. Okay guys, tei hai tong. Tini jora tei ani video o aswk nai norok ani video no paithak jora naitongmani bagwi paiphle paiphle hambai ma rio. Hwnkhe tei kwtal kwtal video tubuwi nokno phunuknai. Norok ani vlog bai kwrwngwi tongdi. Tata.